Hadi tamam. Hadi. Tamam. Hadi balım hadi. Hadi balım hadi. Tamam hadi ıkın. Ikın. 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 Hadi. Tamam. Tamam çıktı. Hadi. Ikın. Ikın. Hadi. Kafası. Hadi. Hadi balım. Hadi annem. Hadi annem. Hadi. Ikın. Hadi annem. Hadi. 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 Tamam. Hadi. Doğruyorsun. Hadi. Hadi annem. Hadi. Ikın. Hadi. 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 Hadi çıkart bunu önce. Bir çıkart. Hadi. Heh, tamam geldi. Al anneciğim al hadi. O nedir şimdi? Esinti zar geldi. Onu yiyormuş. Geldi. Hadi anne hadi. Hadi anne. Hadi anneciğim hadi kızım hadi ağzını heh. Ağzını anneciğim hadi. Heh, hadi ağzına. Heh. Hadi. Heh. Yala. Ya bebeği yala. Canlan. Yala annem hadi. Bırak onu yalar. Nefes alması lazım. Ya bırak. Serpak ver bana. Başlamıyor bu. Yala Bırak anne. Serpak. Dur Murat. Yala annem. Göbek bağı nerede? Keser. Nefes alıyor mu? Alıyor. Alıyor. Niye ters geldin bu? He? Yala annem yala. Hadi annem hadi. Hadi ısıtmamız lazım. Hadi kızım hadi. Hadi balım hadi. Heh. Hadi balım. Hadi. Hadi bir poşet getir bana. Ay bu slime'ını kızım ya. Nefes alıyor da. Hı. Ama oyunu yalamaz. Nasıl bir şey biraz? O ısıtmamız lazım. Yalamıyor çünkü. O yalayacak olan hemen çıkar çıkmaz yalar. Kesiyor mu? Kesiyor herhalde bırak. Şuradan kesmesi lazım. Nefes alıyor mu? Alıyor kızım. Hani poşet mi istedin? Koy ya. Kesiyor şimdi. Kesmeye çalışıyor. Dur. Dokunma işte. Bir kendi Yok haline ben bırak. bebeği ısıtmaya çalışıyorum. Bebeği yalayıp ısıtması lazım bunun önce.
Düğüm atmak gerekli mi? Düğüm? Getir makası getir, bu yapamayacak. O dişi zaten kötü. Kesecek durumda değil. Kalksana.